Nā, kua auraki mai te tōna mana tēnehi Māori o te motu ki tōna ūkaipō, arā, ki te awa tipua o Whanganui. Mai anō i tōna ōroko tīmatanga ki reira e 93 tau i mua atu. Nā, i te tau 1927 i arahina e Pei Te Hurinui Jones i tētahi ope i Whanganui, hei wheiwheiā mā te kapa i haere tawhiti mai i Piritana. Kei a Eruera Rerekura tēnei pūrongo. Kua tae mai te ao tene-i Māori ki Whanganui nei. Ki au nei, kua tūtuki pai tō tātou pōhiri i te ata nei, ā, ku tae mai te tini te mano i runga i ngā tikanga a kui mā a koro mā, nā mātou nō o Wanganui rātou i whakatau atu ai i runga i te hūmārie, i runga i te rangimārie. I ngā rā o mua, ko te tene-i tētehi o ngā tino kēmu uri noa i te awa tupua. Ki mātou Wanganui, kua, kua hoki mai tēnei kaupapa kei waenganui i a tātou. Ā, 93 tau ki muri, ā, ko tīmata mai rā tēnei tōna mana konei, ā, kua hoki mai te tau nei. Ko ngā tāngata rongonui pērā i a Tā Pei Te Hurinui Jones mā, nā rātou i whakatō te kākano ki Whanganui nei mō te tene-i. The late great Pei Te Hurinui Jones and Tūkiri Te Anga, they brought the second tournament here from Rotorua in 1926 to here 93 years ago in 1927. So amazing history, but also the history kei konei. From the Marumaru Cup that was started in 200, uh, 1907, sorry, and, uh, and then of course that same year, in 1927, Pei Jones got a Māori team together to play the touring British Isles here. Ahakoa kua tae mai te onga rangatahi mō tēnei o ngā waka taetae, kua tae mai ngā tino kaumātua o te ao tene-i, pērā i tō tātou nei kaumātua a Tā Tāmati Reedy. Koinei te whakawhāititanga mai o tētahi o ngā hui nui o te ao Māori i roto i ngā tākaro o te wā. Ko ētahi he whutupōro, ā, ko tēnei, ko te tēnehi tēnei. There's a guy out here playing in the court out here, 81 years old, Ronnie Farrell. 66 years he's been involved in Māori tennis. He went away with the Tairāwhiti team to Dunedin in 1954, 55. They played down there and there was 80 strong and then went by boat. And he's been a champion, not in rugby league, been a champion in our Māori tennis right through. Ioi e ia ia nō rātou kia piki ake te onga rangatahi ki te tākaro i te tene-i. A koina ra te te hiahia ka hoki mai te tēnei momo tākaro ki waenganui i a tātou. Kāore he mate kei te kaha tonu tātou ki te play whutupaoro. Engari ko te tēnehi kei te whakaaraarangia mai i roto i ō tātou iwi huri noa ki te motu. Aunga rā te whakawhanaungatanga o tēnei waka taetae, ko te whainga matua ko ngā taonga nei. Iriwiri Rerikura, Te Karere.